Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tsaq-awr jaceuq, gur-awr jaceuq, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma. Tsawq-awr jaceuq, nyaef-awr jaceuq, laqkhaq tiq caer tsaq-awr gur-awr ciqhuiq ma. Yawqha nav uiqlar-awr yawqha nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr tsaq-awr jaceuq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrnyaef-awr jaceuq. Tsaq-awr lawrnae, gur-awr lawrnae, Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq ma. Tsawq-awr lawrnae, nyaef-awr lawrnae, laqkhaq tiq caer tsaq gur-awr lawrnaeq ma. Yawqha nav uiqlar-awr yawqha nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr tsaq-awr jaceuq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrnyaef-awr jaceuq. Tsaq-awr jaceuq, gur-awr jaceuq, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma. Tsawq-awr jaceuq, nyaef-awr jaceuq, laqkhaq tiq caer tsaq-awr gur-awr ciqhuiq ma. Yawqha nav uiqlar-awr yawqha nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr tsaq-awr jaceuq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrnyaef-awr jaceuq. Tsaq-awr lawrnae, gur-awr lawrnae, Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq ma. Tsawq-awr lawrnae, nyaef-awr lawrnae, laqkhaq tiq caer tsaq gur-awr lawrnaeq ma. Yawqha nav uiqlar-awr yawqha nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr tsaq-awr jaceuq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrnyaef-awr jaceuq. Yawqha nav uiqlar-awr yawqha nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr tsaq-awr jaceuq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrnyaef-awr jaceuq. Yawqha nav uiqlar-awr yawqha nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr tsaq-awr jaceuq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrnyaef-awr jaceuq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrnyaef-awr jaceuq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae khoergar nae par maeq tawq ma de. Yeqsur aqdui iqbax ya-eu gharduq kamq shir-awr ghofdaef lar-euq ghawrmawr-anr toeqciv nya-eu mae. Dawqja ja cawq nya, cawqcawq taf nya, jaq-eu khawf jaqtaf dawrtaf nya-euq mae. Yeqsur-euq mawrdo shir-euq ghofdaef lar-euq ghawrmawr maqshir ngae-euq ghawrmawr lof-aer dur mae. Yeqsur Kali-aq, shir-euq khawf ghofdaef lar-euq mirnae, aqyawf-aq aqkar nar tiqjawr-iq maqpar shir mae. Shir-eu jeq aqyawf-anr maqpar nyaeftaeq nya-a. Shir-eu jeq lafkhoer nae buq-ir ghaq-euq mae. Heu-aq, aqdui Kalizaq noeqtmq-eu dawqpaeq mae. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq lof-aer jan-eu Kalizaq deuq khawf, shir-euq khawf, tiqnan-aq, ya ghofdaef lar jir-awr, Yeqsur lof-aer maqshir-eu ghawrmawr yawshuif ya-awr yawdaef yadaef-eu mae. Mirtsaq heumir-anr maqngeur, Miqyaer nae baepar tsovpar-euq meuqshuif lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir yajawr mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 18, yawhuiq 1 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, Ngar shir-euq khawf, nymq-mr mqmaq maqbyav yarzir daefluf ma. Shir-eu jeq-euq manqtawf tawfdur khawr-eu, shir-eu mirkhanq-euq manqtawf tawfdur ngaq-euq aqlaf lafkhoer anr ma laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Aqkar kayir-anr yadaef-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqya shir-a. Aqyawfmaf mqtav ghaqkhaer lof-aer dur taef-a. Aqyawfmaf ghofdaef lar-eu tsawrhaq mirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuf taef-a. Yeqsur Kali-aq, aqdir ghofdaef lar-eu mae. Aqyawf-aq, shir-euq tsawrhaq-euq lafkhoer siqbae baele-euq arsiq mae. Tsawrhaq tiq ghaq baqdanae shir-eu jeq keuvle-euq lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq baqdanae ghofdaef lar-eu jeq javlar-euq mae. Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 28 yawnyir 6, yawhuiq 28 yawnyir 6-anr hawsher. Aqyawf heugar maqpar jawr mae. Aqyawf maqkamr shir minav-aer nae, aqyawf nae nawmaf-anr aernaeq taq-eu lof-aer, aqyawf ghofdaef lar mae. Aqyawf-anr bafpawq dmq-anr hawlar sher laer mqtav ghaqkhaer aernaeq-eu mae. Aqyawfmaf lmqbymr lafkhoer urler ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq ghawrmawr-anr maqmawr-a. Aqyawfmaf garkawv khoer-anr noeq maqdov-aer jawrluf ngae, yawshaef bya-eu maeqtsoeq dmluf-eu tsawrhaq nyiq ghaq dovle-awr, aqyawfmaf-euq dawqpae yawfle ngae, yaqmiqzaq khoerdeuq pyar laer cawqguv ir-awr, mirtsaq-anr awbyav luf ngae, khoer nyiq ghaq aer-eu, Nawmaf aqjeq mirnae daefluf-eu tsawrhaq-anr, shir-euq tsawrhaq baftaq duq-anr khawle te. Aqyawf heugar maqpar jawr mae. Aqyawf ghofdaef lar jawr mae. Gaqliqlaer mirkhanq-anr aqyawf nawmaf naeq-aer jawr ngae, aqyawf nae nawmaf-anr aernaeq taq-eu dawq khoerdawq-anr taqngaer. Aqyawf aer-eu, Tsawrhaq-euq zaqyo-aq, iqbaxzaq-euq aqlaf lafkhoer anaeq gar yadaq taef-a. Khoernar, lafyaq khoertav aqyawf-anr tafsaef-awr, smq nan keuvlar nar, ghofdaef lar taef-a laer, aqyawf nawmaf-anr aernaeq taq mae tawr laer aernaeq ngae, aqyawfmaf Yeqsur nae aer-euq dawq-anr noeqdov lar-awr, lmqbymr nae ghofdov lar-awr, ghaqkhaer deuq-anr, zaqlanr deuq-anr garkawv khoer jawrmaeq naeq ler ngae, Beqtuvluv khawr-eu zaqlanr tiq ghaq laer yawkawr-aer caev ghae-awr, lmqbymr-anr caevkeuv ghae-awr ur khawler ngae, mawrtawv jav gar taef-aer yamawr-euq mae. Teugar maqpar jawr mae, ghofdaef lar dzeur mae. Aqyawf daef ngae nae aernaeq taq-euq gar lof tawq-ir-awq. Khoergar tanqpuq le ma laer mqtav ghaqkhaer paraer naeq-eu khawf, lmqbymr-anr parhaw ir-eu beutawr, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, arhu jawr-eu tsawrhaq deuq khawr-eu, iqnan jawr-eu tsawrhaq deuq khawf maqbeugar-aer tiqkawv mae. Yeqsur-euq garkawv arnavni maeqnaeq-eu khawf tiqkawv mae. Naqbawr naqpaf tur-awr, Yeqsur-anr maqjan mawf-a. Aqkar yarkhaq dar-eu keuvlar-awr, siqbuir lanma-anr ya ir ngae nan maqngeur nar, aerlawr hawr nga tawr laer maqsiq nya lar luf-a. Teungae keuvlar ngae-aq, aryamq dzeur shaw-awr tiqjeq-iq maqpar ghaenya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-euq mae. Yeqsur-aq, aqdui jan-eu paw yawmuiq yawhuiq-eu pirma tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, jan-eu zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Aqdui-euq pirma Yeqsur-aq, mq khoertav-anr urler-euq mae. Aqyawf-aq, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur mae. Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-aq, aqyawf yawf taqhuiq-awr pirma-euq aryaq yaqni janr-euq maqngeur-a. Nawr-aq, ngaq-euq zaqyo ma. Iqnan ngar nawq-euq aqda pyeuflar-euq ma laer aqyawf-anr aernaeq-eu ghaq, aqyawf-anr aryaq bif-eu mae. Nyiq canr tiq canr aqyawf heulof-aer paraer taq-euq mae. Maqlaqkir Saqdaer nae tawq-eu pirma-euq gar nawr parya tawq-awr, mqmaq maqbyav yarzir nawr pirma yageuf davle mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, shir-eu jeq lafkhoer aqyawf-anr bibuq ir nya-eu Miqyaer-anr tersar yawkhav-aer gurgur-aer myavbir dov-eu lafkhoer guiqlanq shar duidui-eu mae. aqyawf Miqyaer-anr yawzeu baw-awr Miqyaer-euq nuinoeq geuf-eu mirnae, aqyawf-euq shardawq-anr Miqyaer narhaq naeq-eu mae. Aqyawf Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu khawf, shaq-eu yanq-eu jeq-anr daq-eu lafkhoer, Miqyaer-euq aerdawq narhaq geuf-eu jeq-anr siqnya lar-euq mae. Aqyawf lafkhoer byanlar paq-aer ghae-eu jeq bibyan lar ghaq jir ngae, aqyawf-euq dawq-anr kharnar khaqgeuf-eu tsawrhaq deuq-anr, mqmaq maqbyav zarzir kakhof-eu jeq bif-eu maqcaevler ni bif-eu ghaq pyeuflar-euq mae. Khoernar, Miqyaer nae aqyawf-anr pirma yawhuiq ghaq bigeuf-awr, Maqlaqkirsaqdaer nae tawq-euq pirma-euq gar tawqdav lef-eu ghaq bigeuf-eu mae. Aqdui-euq maeqhu muiq-eu shawr-eu jawrduq khoertsanr-anr, aqdui-euq danyar Yeqsur le ur-awr, Maqlaqkirsaqdaer nae tawqdzeur yaf-euq gar-anr tawq-euq mqmaq maqbyav zarzir pirma yawhuiq ghaq pyeuflar-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, Miqyaer nae kamq-awr pirma bipyeuf lar-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr pirma kanaeq ngae, heulof-aer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae kamq caev-euq jeq-aq, maqpov maqpar lar nya-a. Nawr-aq, mqmaq maqbyav zarzir pirma yageuf mae laer Miqyaer nae aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aerluf-eu garkawv heu dawqtawvluf-eu uqdzan-aq, heulof-aer aermawf mae. Mq khoertav uvlanr luf-eu Sanqpaq pyeuf-eu Miqyaer-euq dzoeqdzaq, nuirmanq-eu armar paw pav nuirluf-eu pirma yawhuiq tiq ghaq aqdui jawr-eu ma. Aqyawf-aq, tsawrhaqzaq nae tsov-euq saeqghawv maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer nae tsov-euq marmar ni ghae-eu saeqghawv lafkhoer, muiqdui shawr duidui-eu jawrduq-anr gar mr-eu pirma yawhuiq ghaq pyeuf-eu mae. Pirma yawhuiq ghaq pyeuf-eu Yeqsur-aq, Kalizaq deuq-eu gharduq guiqlanq sharluf mae. Nymq-mr khawf, maeqhu paw khawf, aqkar bar keuvni khawf, aqgeu yamq-anr khawf, aqyawf-anr ghoe-awr jan-awr, Miqyaer jawrgar kharlar-eu tsawrhaq-anr aqyawf kakhof naeq nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq-euq danyar Miqyaer-anr tanqshar-eu gharduq, aqyawf mqmaq maqbyav zarzir daef-eu mae. Aqyawf kamq shir-euq khawf ghofdaef lar-awr, Miqyaer-euq armar paw nuir-awr, aqdui-euq gharduq Miqyaer-anr aqmyanluf tanqshar luf mae. Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Nawr jan-eu jeq-anr maqya byaerdzaeni ngar guiqlanq sharluf ma. Nawr noeqpov-awr ghofkhof lar ngae, nawq-euq cawq zaqlanr deuq-anr khawf ghaq bifnaeq-awq laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teugar durni, iqnan aqyawf-anr jan-eu Kalizaq tiq ghaq shar-ir tiq ghaq-euq gharduq, Yeqsur Miqyaer-anr tanqshar luf mae. Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar ghaq-awr, mirtsaq khoertav zaqlanr deuq naeq-aer 40 nan 40 mir cawqcawq taf-awr, jawr taf-awr, mq khoertav ghofdav le-awr, 1000 nan byanlar nar, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr bi oe-awr, jan-eu tsawrhaq naeq-aer bijawr le-euq mae. Iqnan aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu nuima lafkhoer aqyawf jawrluf mae. Yorhaq yawhuiq 14, yawnyir 16, yawhuiq 14, yawnyir 16. Yeqsur aer-eu, Ngar Aqda-anr shar-awr, nawmaf naeq-aer aqmyanluf bijawr-eu gharduq cawba-eu ghaq bibif le ma. Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq-eu ma. Ngar ghofler-eu-aq, nawmaf-euq gharduq muiqdzaeq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar maqghofler nar, cawba-eu ghaq nawmaf jawrgar maqoe nya-a. Ngar ghofler nar, cawba-eu ghaq-anr khaerghae lef ma laer aernaeq-eu mae. Lafsawq bifnaeq lef-eu gharduq mae. Saflar paw-euq lafsawq ghawqmya jeq jav mae. Ghawqmya jeq jav khawf, Yawsanr Miqyaer tiq ghaq nae taef-aer bifnaeq lef-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq gar ghawqmya jeq beugar-eu jeq jav mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq-aq, gharduq mr-eu taefmae. Miqyaer gar mr ngae, tiq ghaq tirghaq mrnya-eu jeq maqdur ler-a. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf tiq ghaq nae taef-aer, aqyawf ghaq aqyawf-anr geur-eu bym-eu nya-eu jeq biftaq-euq mae. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr gardanr bicoeq ler-eu gharduq, tsawrhaq aqyawf ghaq aqyawf lafkhoer Yawsanr Miqyaer tiqjeq-aer jawrluf-eu siqlar mawrlar-eu mae. Heulof-aer mae. Tiq ghaq-anr yawmuiq yawdoer tserpav geuf nya-eu yaqsiq nuiganr bif-awr, dawqmaeq maeqnya-eu jeq bif-euq mae. Tiq ghaq-anr yaqsiq nuiganr anr-eu dawqmaeq nya-eu jeq bif-eu mae. Teu nyiq jeq luf-anr Yawsanr Miqyaer tiq ghaq nae taef-aer bif-eu mae. Yawsanr Miqyaer tiq ghaq nae taef-aer tiq ghaq-anr jan-eu jeq bif, tiq ghaq-anr nargawr lavtaq nya-eu jeq bif, tiq ghaq-anr zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu jeq bif, tiq ghaq-anr Miqyaer dawqkawq maeqnaeq nya-eu lafsawq bif, tiq ghaq-anr Yawsanr Miqyaer nae bif-eu lafsawq ngeur nga laq laer, maqngeur nga laq laer tserpav nya-eu nuiganr bif, tiq ghaq-anr dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqnya-eu lafsawq bif, tiq ghaq-anr dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu khoer-euq dawqtsuif yurdov nyani lafsawq bif-eu mae. Gar teudeuq tiqjeq sar-ir tiqjeq, tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr bif-eu-aq, Miqyaer Yawsanr tiq ghaq nae taefmae. Erpersu yawhuiq 4, yawnyir 8 hawr-eu 11 lafkhoer aer-eu, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-eu jav-eu mae. Aqyawf yawgor-anr davler ngae, tsawrhaq ghawqmyani-anr nyaef ghae-awr, mirtsaq tsawrhaqzaq ghawqmyani-anr aqyawf lafsawq bifnaeq-eu mae laer aer-eu mae. Aqyawf davler-euq laer aer-eu khoer-aq, aqjeq aermawf ta laer aernar, heulof-aer aermawf mae. Yawbae mirtsaq heu-euq nafdui dui-eu tsanr-anr aqyawf oeka-euq mae. Yaf Kali-euq ghaq hawr-eu mqmir dawqtawvluf-anr jawrbyan jir-eu gharduq, mqle dzeur gar keuvni ghofdav ler-euq ghaq aqyawf tiq ghaq taefmae. Mirtsaqzaq-anr lafsawq bif-eu ghaq aqyawf mae. Tiqpav na deuq-anr ghaqkhaer bigeuf, tiqpav na deuq-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq bigeuf, tiqpav na deuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu bigeuf, tiqpav na deuq-anr Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu saqlaq bigeuf, tiqpav na deuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu saqlaq bigeuf ni lafsawq bif-eu mae. Kali-euq ghawrmawr huiqlar manrlarni, Miqyaer-euq gar bimr-eu gharduq, Miqyaer-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr laeqhmq lavsav dannaeq-eu laer aqyawf khoerlof-aer lafsawq bif-eu mae. Aqdui dawqtawvluf jan-eu jeq lafkhoer nae Miqyaer-euq yaqyo-anr siqnya-eu jeq lafkhoer nuima tiqsiq taef-aer taqnya lar taef-a. Jan-eu jeq lafkhoer aqdui tsawrkhav khavlar-awr, Kali byan-eu lof-aer aqdui khawf byanlar taef-a. Mq-anr nae yaf Kali-euq ghaq, mqmir dawqtawvluf-anr jawrbyan jir-eu gharduq, mqle dzeur gar keuvni ghofdav ler-euq ghaq, aqyawf tiq ghaq taefmae. Teumirnae, aqyawf-aq, yawqgar navluf jawr-eu mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqha kharjawr gar jawr-awr uqduq tanqnya mae. Aqyawf mq khoertav ghofdav ler-euq-aq, aqyawf-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq jawrduq lavsav ler-euq mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf nuima shaqyanq taqmr. Miqyaer-anr jan-awq, ngaq-anr khawf jan-awq. Ngaq Da-euq nymr-anr jawrkhar yaganq mae. Ngar nawmaf-euq gharduq jawqya lavsav ler ma. Lavsav ghaq nar, tiqpov parya Kali-awr, ngaq naeq-aer bijawr lar ma laer Yeqsur aer-eu mae. Aqda Miqyaer Yeqsur-anr aqyawf-euq armar paw ciqhuiq ciqmanr keuvnaeq-euq mae. Miqyaer aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq jav-eu lof-aer, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler ngaejawr, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq yawqghaq navluf muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ya-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq iqbax noeqpov-awr iqbax pyaeqnaeq-eu jeq-anr yanya ni, aqyawf-anr Miqyaer-euq armar paw ciqnuir keuvnaeq-awr, sheuqghae-eu ghaq hawr-eu kakhof-eu ghaq bipyeuf lar-euq mae. Teumirnae, kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf aqyawf uvlanr-eu baoq uqmov bijawr ni janrnya-eu aqyawf-euq baoq khoer-anr ghoe-awr, buq-ir caer-ir nya-eu aqdui-euq ghawrmawr heu-anr yawshaef khanqsaer bya-eu aqyawf-euq ghawrmawr-anr durler ni janrpar naeq, lavpar naeq laf taef-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq bishir dan-eu laer tiqkhaeq tiq yamq lafkhoer, mqtav ghaqkhaer-euq lafov bijawr ghaq pyeuf-eu Yeqsur-anr aqdui mawr-euq ma. Shirgar keuvni aqyawf yadaq ghaq-eu mirnae, nymq-mr aqyawf yawshaef khanqsaer huiq-eu ciqhuiq ciqmanr-eu shuir uqkhov bikhov-euq gar aqdui yamawr-euq ma laer aer-eu mae. Yeqsur Kali-aq, iqbax shawr-eu gharduq aqyawf-euq ghawrmawr tiqpov taef-aer lawr-eu khawf, Yeqsur nae aqyawf-euq ghawrmawr lawr-euq-aq, mqmaq maqbyav yarzir gmq-eu mae. Yeqsur-aq, aqdui-euq iqbax gharduq lawrghaq-awr, nymq-mr aqyawf Miqyaer-euq armar paw nuiq-awr jawrluf mae. Aryamq keuvlar ngae, aqdui-anr jan-eu deuq-anr, Kalizaq deuq-anr sheuqkhof le-eu arnan-anr dawqluf mae. Tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer Yeqsur-anr bi oe mae. Miqyaer arhu banae aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu yawmuiq yawshawr deuq-anr ghoe-awr aertaq-euq lof-aer, yawqjeq navluf yawshuif janpar ngae keuvni, Yeqsur mq khoertav yajawr-eu mae. Aerkhawf, aryamq keuvlar nar, Yeqsur marmar ni ya oe mae. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zuiqdui dui-eu navduq pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zuiqdui dui-eu navduq pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Or cawqdeuq-or, nawr jeq mr laer noeqtaq le. Pyurshuir myawqganq povle laer noeqtaq le lor. Mirtsaq khoertav jaq-eu myawqganq heu-aq, saqkhoeq lof-aer dur-awr tiqkhaer larkhaer taef byov gaq jir nya-eu mae. Noeqpar-awq, daefpar-awq, aqkaqzaq gharduq maqlaeq noeqtsaev-awq. Tiqsiq taef povpov tiqpar jawr-awq. Iqnan Miqyaer-anr ngar kurluf-eu, Miqyaer gar bimr-eu gharduq, aqkaqzaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf duimaf-eu mq-aer, Miqyaer garkawv gaq mawf mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Miqyaer gar mr lafkhoer arnav-aer yawtsaq khawf, gardav arnavni dav-awr, gar tsoeq arnav-aer tsoeq kawvni, Miqyaer gar mr-eu maqbyaerdzae, tiqghaq tirghaq ghaq bi-awr nae mr ghae ma. Noeqpar-awr, daefpar-awr, aqkaqyaq gharduq mqmaq laer noeqtsaev-awr, tiqsiq taef-aer povpov taqpar dzawr. Iqnan Miqyaer-anr ngar kurluf-eu, Miqyaer gar bimr-eu gharduq, aqkaqyaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf duimaf-eu mq-aer, Miqyaer garkawv gaq mawf mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Iqnan Miqyaer-anr ngar kurluf-eu, Miqyaer gar bimr-eu gharduq, aqkaqyaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf duimaf-eu mq-aer, Miqyaer garkawv gaq mawf mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur biflar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr